Sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji laga video de ekdam kobole bi napara laga aro kinika bi nasamja laga video ekta lui kena ase. Apni khan thumbnail de aro title de sai kena jani ase. Ekdam saitan hoile bi etu saitan laga kam. Nagaland laga ase. Bacha ekta Pongro town de ase koi ase. Pongro town de dustbin de bacha ekta toh jui para bi cholai di kena aro kutta para tani kena khai kena matha aro theng khan bi enika kutta para kha toh manu para dikhi loi kena photo khichi kena ajikali etu WhatsApp khan de enika viral jai ase. Last week te paise enika koi ase. To etu ami etu photo dikha time de mon de bi bishi mon de bikhaise aro etu sabole bi napara hoise. Etu karne moi apni khan ke bi clear na dikhabo ni, clear kuri kena he ena proof ekta karne apni khan ke dikhai di ase. Etu moikhan Nagaland de pa laga ase koi ase, hoile bi manu kun para phelaise etu najane ena koi ase. Aji moi etu video bana toh awareness dibo karne banai ase. Manu ekta laga life lua toh bacha hobi dangor manu hobi etu toh morai dia toh morai dia toh same ase koi ase Bible de. Aro manu ke enika life lua laga etu toh punishment toh pai koi ase. Genesis chapter 9 verse 5. To ekbar bhabi sabi, enika laga ami khan Nagaland de first time nohoi, bacha enika pa laga dustbin de pa, nala de pa toh hoile bi na, aji laga case toh na sabse ghin aro ekdam biya, etu bi jui para bi cholai di kena bacha toh kutta para enika tana tani kurina kutta ke khabole dia laga dustbin de phelai etu koile sai kena bi ami control bi kuribo napara aro mon bi bikha bi bishi bikha ase. Etu karne moi etu laga video bana laga ase. Etu khali maiki ekla la galti nohobo ami hisab te. Maybe kun mota ase, mota laga hath bi ase. Aro moi tai jun opor te bi kobole mon jai ase. Apuni khan moi la video sai kena thakise koile toh, maiki hobi, mota hobi, apuni duijun para enika kam kura etu koile dunia laga sorom para duijun toh koile dunia te sorom khabole mon nakura karne etu kurise, hoile bi Isor laga age te toh lukabo napara hoi jaise. Duijun para kura kam toh aji bahar te ulai ase. Etu karne duijun para galti step kurise, etu toh Isor laga age te bi, etu karne bishi bhal para bhabibo lage de etu laga. Etu karne moi kun manu jawan chokra chokri khan ase, etu khan opor te moi hoshiar thakibo karne kobole mon jai ase. Aji etu para dangor example lobi. Moi video tu etu first time aji bana etu laga nohoi. Poila bi moi etu khan la video enika nohobo karne banai kena ahi ase. Hoile bi aji same sabse biya wala toh aji aro log pai ase. To jawan chokra chokri khan, student khan hobi, alag alag te kam kurina thakia khan hobi, hoshiar thakibi. Nijor ke morom nakura manu logote log pai kena enika galat kam kura tu, kura badli tu koile nijor ekla thaka hi bhal ase sabse. Aro enika laga case ola tu koile ami la bhabana moi sob jani ase koa nohoile bi bishi bhag enika problems ola tu ama baba ke over bhoi lagia karne bacha khan para nijor ama baba ke ghor manu ke nakoa laga etu ekta thake. Ama baba ke koile, koise koile nohole ghor manu logote koise koile moi ke mari dibo, moi ke gussa hobo, enika para bacha khan para nakoi kena enika galti kam kore. And then kunba toh koile nijor thik nathaka karne hi ekta mota logote thakibo aro ekta mota logote thakibo, enika kuntu wala ase malik nabuja karne enika laga step biya kam toh biya step toh utha khan etu bi thake. And then number third te nijor logote thaka mota para nalobo enika koi kena ignore kuri dia karne enika la step utha khan bi thake. And then mota laga ama baba para monjor nohoi, nohole ama maiki laga ama baba para monjor nohoi, enika para enika situation ola bi thaki ase. Etu karne moi aji yate kobole mon thaka toh khali youth khan ekla ke nohoi, hoile bi ama baba ke bi kobole mon ja toh koile mane nijor laga bacha la condition toh morom para sabole try kuribi. Aro nijor laga ama baba ke bacha khan toh koile mane lion, tiger ke nohole saitan ke bhoi kura nishina bhoi kuribo nalagibo lage ama baba ekta ke. Ki takhan laga ki problems ase etu share kura laga ama baba ekta hobo lage. And then bacha khan bi moi kobole mon ja toh apuni bi ama baba para morom kuribo nishina thakibo lage. Ama baba para apuni ke biya kotha kobo nishina, gali dibo nishina nathakibo lage. Bishi manu enika laga situation face kurina ase. Nagaland te aji ekla nohoi, bacha enika pa toh nala te paise, nohole dustbin te paise, rasta kinar te paise, enika la bishi ase. Moi age te koa nishina, manu la age te toh lukabo pare, hoile bi Isor la age te toh kun bi lukabo naparibo de. Ek din hoile ek din apuni bi kunba eneka kam kuri ase, apuni bi olai ahibo. Aji apuni moi prithibi te lukai kena thakibo, hoile bi norok te ja time te toh apuni moi lukabo naparibo, sob manu para dikhibo. Apuni etu kam kura karne tate jaise, eneka. Etu karne aji moi yate kobole mon thaka toh, ketia bi eneka laga step nalobi. Galti hoise, manu ase, prithibi te bohi ase, galti hobo pare, mistake hobo pare. Situation toh koile kobo napara laga situation face kurina bi thakibo pare, hoile bi etu toh solution nohoi na. Eneka bacha ke morai dibo, nohole eneka phelai dibo, etu toh solution nohoi, option hoi etu toh. Option toh ki ase koile, nijor sorom khaile bi apuni ek din karne sorom khabo pare, ek hapta karne sorom khabo pare, hoile bi nijor laga ama baba ke, nohole nijor laga friends khan logote share kuri kena, moi eneka hoi jaise, ami eneka hoi jaise, ama baba ke bhoi lagi ase, kokai nohole didi nohole ghor manu logote bhoi khai ase koi kena, eneka nijor la friends khan logote, nijor la didi khan logote sharing kuri kena, mota para bi nijor la kokai bai khan ke share kurina, friends khan ke share kurina, moi la ghor manu logote kiba kuri dibi na koi kena, eneka share kuribi. Ketia bi manu laga life tu eneka najana de ekdum kuri dise, hoile bi moi laga video huna piche de, Bible de ki likhi ase etu huna piche de, ketia bi eneka step nothabi. Etu tu Isor la age de bi, manu la age de bi, manu para bi Isor para bi accept kuribo napara laga kam tu ase de. Etu karne dunia de tu sabse dukh tu kobo napara laga, kenika nakura laga situation bi log tu pai na bi thakibo pare, hoile bi ketia bi eneka laga galti step tu nothabi. Apuni moi laga life, kunba maybe student khan hobo pare, nohole alag alag te kam kurina thaka bi hobo pare na, hoile bi eneka laga galti step tu ketia bi nothabi. Ama baba ke bhoi kura karne, nohole bosti manu ke sorom lagia karne, nohole khandan manu ke sorom lagia karne, nohole friends khan logote sorom lagia karne, eneka laga kam ketia bi nakuribi. Apuni eneka kam kura hi aro Isor la age te bi double apuni moi pap kuri ase. Hoile bi apuni moi eneka laga situation aha time te mon dangor hoi kena ama baba para moi ke biya kotha koile bi, gali dile bi, koi kena apuni moi surrender kurise koile toh ama baba para bi apuni moi ke toh kiba ekta rasta toh apuni moi ke dekhabole ase. Etu karne youth khan, especially youth khan karne moi aji la message toh eneka hoshiar thakibo karne eneka la kam ketia bi nakuribi de koina etu apuna khan opor te eneka koi di ase. Koa time te galti thakile maaf kuribi, hoile bi lobole laga aru important lagile video share kuribi. Eneka laga log napabo karne nijor la bacha khan karne, nijor la bacha khan logote, nijor laga morom kura kokai bhai khan logote koina etu koi di ase. So thank you and God bless you. See you in the next video. Bye bye.